Салам лийже, поро марий калык, мемнан родо, пошкудо-влак, йолташ-влак. Тиде кечылаште ме у ий шушаш кечылаште ме 2017 ийым порын шарнен, тудым порын ужатена. Мутат уке, 2017 ийыште шуко кугу лектышан паша лийын марий калыкым чапландарымаште, тудын йылмыжым, сылнымутшым, тӱвыражым да историйым чапландарымаште кугу лектышан паша лийын шоген. Мом шога мемнан икымше марий съездын 100 ий теммыже гына. Кунам марий калык икымше гана уло пӱтынь Россий кӱкшытыштӧ шкенжын ойыртемше калык нерген каласкален. И тудын йӱкшӧ уло пӱтынь Россий мучко шергалтын. Поро йолташ-влак, марий калык, шушаш 2015 ий дене шокшын-шокшын саламлем. Тыланем пеҥгыде тазалыкым, сай кумылым, тыныс кавам, ӱстембалне эре шокшо кинде лийже. Тыгак тыланем ыле ик оян лияш. Мемнан вет келшымаште гына кугу вий.